guys, Assalamualaikum. Oke guys, Ika nak tepati janji Ika atau video sebelum ni Ika nak menceritakan beberapa kisah atau pengalaman Ika selama 2 tahun lebih ya guys. Mula-mula Ika duduk dekat rumah Ika yang lama. Ini ceritanya Ika nak menceritakan pengalaman Ika selama 2 tahun dekat rumah Ika yang lama. Jadi mula-mula Ika duduk dekat situ kurang lebih 2 tahun yang lalu ya guys. 2 tahun lebih lah, sebab masa tu Putra kecil lagi, dia umur 3 bulan ke 4 bulan. Lepas tu kita pindah dekat rumah tu. Mula-mula Ika duduk dekat rumah mak mertua, tak terlalu ramai dekat situ, jadi kami pindah. Kita pindahlah dekat satu rumah. Rumah tu besar sangat ya guys. Masa tu Putra 4 bulan dan sekarang dah 2 tahun 6 bulan macam tu. Jadi kurang lebih 2 tahun lebih lah Ika duduk kat sana. Ika sekarang pindah sebab rumah tu dah dijual. Mula-mula Ika rasa macam biasa je guys, tak ada macam takut atau sebab Ika rasa macam itu rumah kita kan, kita duduk dekat situ, jadi buat apa kita nak takut. Jadi Ika rasa macam biasa je, meskipun sebenarnya adalah benda-benda yang mengganggu atau pikiran-pikiran yang mungkin negatif kan. Tapi kita tetap berpositif atau berprasangka positif je, jadi tak adalah macam terlalu ketakutan atau apa macam tu. Lagipun Ika tak pernah nampak dengan kasat mata Ika sendiri. Ika tak pernah berpapasan atau Ika pun tak pernah jangan sampai ya guys. Ika tak pernah nampak dengan depan mata Ika. Jadi Ika rasa Ika okey je. Ika duduk pun kat situ Ika okey je, tak ada yang kacau Ika atau macam mana. Lepas tu jiran-jiran pun semua okey, macam tu guys. Oke guys, jadi untuk kalian yang mungkin ada cerita yang sama macam Ika atau pengalaman yang sedikit seram, nanti kalian boleh komen ya guys dekat bawah, nanti Ika komen satu-satu. Atau mungkin ini hanya pengalaman atau perasaan Ika saja. Atau mungkin kalian memang betul-betul sama, ada pengalaman yang macam Ika juga. Kalian boleh komen dekat bawah. Oke guys, jadi mulanya rumah tu sangat besar yang Ika duduk sebelum ni. Besar, dekat atas tu ada 3 bilik. 3 bilik besar-besar guys. Memang rumah tu besar. Dekat bawah pun ada satu bilik. Ruangan depan besar sangat. Lepas tu dekat belakang pun ada tambah dapur. Besar lah guys. Dekat depan tu ada pagar. Lumayan lebar dan besar juga. Memang betul-betul besar rumah tu. Sebelum ni ada orang yang duduk dan Ika dengar diorang duduk dekat bawah saja. Jadi atas diorang tak pernah duduk. Mungkin sebab diorang malas nak naik ke macam itulah, sebab dia kan rumah 2 tingkat. Jadi mereka mungkin duduk kat bawah je. Dia malas nak naik, jadi las-las dekat atas tu terbiar saja. Mungkin dia letak barang-barang dia atau macam mana, Ika pun tak tahu. Tapi yang jelas dekat atas tu terbiar. Lepas tu Ika dengar dia duduk selama 5 tahun. Jadi jangankanlah 5 tahun kan, benda dekat atas tu kosong. Dalam 1 hari ke 2 hari, 1 minggu, mesti adalah benda-benda tu. Tapi kita jangan heran, dekat mana-mana pun mesti ada. Mungkin dekat sini pun ada. Tapi Ika dekat rumah ini okey lah. Aura dia tak ada macam dekat aura sama macam dekat rumah sana. Bila dekat rumah sana tu aura dia macam gelap. Bukan gelap ya, macam suram lah menurut Ika. Tapi Ika biasa je, okey je. Tak ada rasa macam takut sangat, tu tak ada. Kisah berawal daripada tu. Jadi Ika pernah dengar, jadi orang sebelum Ika duduk dekat bawah saja. Dan kisah selanjutnya, dekat atas satu bilik ada satu barang, ada beberapa barang yang banyak sangat ya guys. Owner letakkan dekat bilik yang number 2 tu. Jadi bilik 1 tu bilik utama, bilik Ika. Masa itulah bilik Ika dekat number 1, besar sangat dekat situ. Lepas tu bilik kedua tu tak berapa besar lah guys, biasa je. Tapi dekat situ penuh barang owner. Ika dah bagi tahu dekat owner pada waktu itu suruh angkat, sebab Ika tak nak nanti kalau kita tak selalu buka tu, kita tak selalu lalu lalang kan, takut ada benda-benda yang tak baik kan. Ika dah beberapa kali cakap dengan owner, tapi owner respon macam okey macam tu saja. Tapi last tak ambil juga. Jadi Ika pun rasa macam dah
Tapi 2 hari sekali, 3 hari sekali Ika cubalah buka pintu tu kan, Ika sapu macam tu. Ika sapu lah. Memang tak boleh masuk guys, benda tu ruangan tu memang penuh macam almari yang dah tak terpakai. Lepas tu peti sejuk, kursi-kursi macam tu lah. Itu dia letakkan dekat satu tempat, satu bilik tu. Jadi bilik tu memang betul-betul full dengan barang-barang owner yang memang dah tak terpakai. Lepas tu bilik ketiga itu adalah barang-barang Ika, macam barang Ika buat gudang lah. Tapi gudang itu barang yang masih Ika pakai. Jadi Ika ada lalu lalang dekat situ. Lepas tu kat atas pun ada tandas. Jadi memang besar sangat. Jadi berawal dari itu ya guys, dekat atas tu memang ada satu bilik yang tak selalu kita buka. Seharusnya itu memang tak boleh kan. Dan Ika dah mencoba untuk beberapa kali minta dekat owner untuk ambil barang-barang dia kan, sebab Ika tak nak yang terjadi macam-macam. Lepas kejadian itu Ika hiduplah macam biasa dekat situ kan. Ika buat hari-hari macam biasa. Memang tak ada apa, Ika rasa tak ada apa. Mula-mula Ika datang dekat rumah tu, Ika naik kereta masa tu tengah malam dengan husband. Ika rasa macam ada bau yang sangat-sangat kuat ya guys dekat masa tu Ika dah dekat pagar. Ika rasa Ika fikir dah, bau tak? Bau tak? Wangi sangat guys, wangi sangat macam bunga, entah bunga apa ya, wangi sangat, betul-betul wangi. Dia bukan busuk tau, tapi wangi sangat. Jadi kita berfikir, oh mungkin ada orang sembahyang kan. Biasanya kan orang-orang macam yang bukan Islam kan, tahu kan dia orang ada sembahyang pakai bunga atau pakai letak-letak macam itulah kan. Jadi kita berfikir positif je, oh mungkin itu bunga dia orang kan. Jadi kita tak adalah fikir macam-macam. Jadi okay, fine. Itu adalah yang pertama ya guys. Lepas tu yang kedua yang mungkin menurut Ika rasa macam janggal, yang sekarang Ika dah kumpulkan beberapa tu kan. Hari pertama ya guys. Hari pertama kita tidur dekat bilik. Masa tu bukan bilik pertama yang kita tidur, bilik nombor 3. Sebab nombor 2 tu yang dekat atas banyak barang owner kan. Jadi kita tidur dekat barang yang dekat bilik yang nombor 3. Yang nombor 1 entahlah, kita tengah kemas-kemas kan. Jadi kita tidur dekat bilik nombor 3. Kita tidur, Ika rasa macam panas betul. Panas dia tu macam hawa lain macam ya guys. Macam bukan panas sebab udara dekat luar, bukan, no. Tapi rasa macam panas dia tu macam pengap. Pengap, tahu kan pengap? Dia betul-betul macam pengap. Lepas tu Ika pun rasa macam adalah macam hati rasa macam berdebar-debar. Memang lain macam, memang panas dia macam lain macam. Ika masa tu tidur, Ika pun susah nak tidur malam tu. Ika tak tahu perasaan husband macam mana macam tu. Ika pun tak nak bertanya-tanya macam-macam kan. Takut nanti kalau dia pun ada perasaan yang tak itu. Lepas tu Ika hidupkanlah macam doa-doa apa semua kan. Ika hidupkan dekat phone, Ika hidupkan surah Al-Baqarah dan lain macam. Tapi guys, sebelum Ika tidur dekat situ, memang Ika ada panggil kawan-kawan Ika semua. Sebelum kita duduk dekat situlah, kita memang ada panggil kawan-kawan Ika semua untuk mengaji apa semua. Itu memang ada. Sebelum kita tinggalkan, memang kita harus mengaji dulu kan. Jadi Ika pada waktu itu memang Ika panggil beberapa budak lah, dalam beberapa orang dalam 10 ada kot rasanya. Kita mengaji sama-sama, mengaji Yasin, doa bersama, doa untuk duduk dekat situ tu memang ada sebelum Ika duduk. Ini dalam 3 hari sebelum lah, sebelum Ika duduk dekat situ. Memang Ika buat doa-doa dan macam-macam lah. Dan setelah lama kemudian, kawan Ika ada cerita sebab dia ada nampak-nampak, dia kata dia ada nampak benda tu dekat tangga apa semua kan. Tapi dia tak cerita dekat Ika. Yang kawan satu ni tak cerita dekat Ika sebab dia tak nak Ika takut atau macam-macam kan. Jadi kawan Ika tu diam je. Dia cerita dekat si A je. Si A tak nak cerita dekat Ika. Lama baru dia cerita. Jadi Ika pun rasa biasa je, tak ada apa-apa. Okey tu, lepas tu dah kan Ika pindah keesokannya Ika pindahlah tidur dekat bilik yang nombor pertama. Sebab Ika dah uruskan semua, dah pindah-pindah, Ika dah settle letak, Ika dah dapat tidur dekat bilik pertama.
Lepas tu berjalannya waktu okey je, tak ada macam ada ada apa, tak ada macam ketakutan atau apa-apa tu tak ada. Ya, selepas tu putera dah umur dalam 7 bulan ke 8 bulan macam tu. Jadi dia dah boleh nampak atau bereaksi dengan orang. Ada beberapa hal yang menurut Ika janggal juga. Pada waktu itu dia macam menampakkan diri atau berkomunikasi tau guys dekat tangga. Dia macam pandang-pandang macam tu. Ika pun rasa macam pandang apa budak ni kan. Ika pandang juga dekat tangga tu. Memang tak ada apa-apa. Jadi memang tak nampak apa-apa. Tapi budak tu budak kecil kan. Jadi dia macam mungkin nampak lah apa. Lepas tu Ika berdoa lah apa. Baca doa-doa apa semua. Ika rasa macam biasa je. Sebab Ika tak ada rasa macam tak pernah nampak sendiri atau tak pernah. Jadi Ika rasa macam biasa je. Lepas tu putera pun tak ada macam nangis atau terganggu. Cuma dia memang ada ternampak macam ternampak dengan orang macam tu. Itu adalah dalam mungkin dia pernah buat benda tu dalam 3 bulan sekali, 4 bulan sekali macam tu kot dalam 2 tahun. Jadi kan rasa macam tak ada kalau mungkin putera dan ternangis-nangis atau sakit-sakit atau macam mana pun mesti akan terus pindah dekat rumah tu. Tapi tak tahulah, orang kan lain macam ya guys. Kita kan, Ika selalu berfikir positif je. Jadi Ika tak adalah berfikir benda-benda tu. Baru sekarang Ika fikirkan balik, mungkin memang jadi lebih baik Ika pindah juga dekat rumah tu. Lepas tu, berjalannya waktu lagi, barulah kawan Ika yang tadi tu cerita dekat Ika, kalau kawan yang satu lagi ada pernah ternampak, macam tu. Ika pun, lepas tu, sebab Ika pun tak pernah nampak guys, jadi Ika enjoy je dekat rumah tu pun. Jiran-jiran okey dengan Ika, lepas tu tak ada macam orang-orang kacau Ika atau macam mana. Jadi Ika okey je, putera pun okey, putera pun happy, tak adalah nangis-nangis, macam biasa je. Cuma adalah satu-satu peristiwa tu kan. Mungkin kalau dia benda-benda macam tu kacau Ika atau Ika ternampak atau putera menangis atau sakit atau macam mana, mesti kita terus belah atau panggil siapa-siapa. Pernah tak kalian rasa macam Ika atau entahlah atau itu mungkin perasaan Ika, contoh kan kita phone kita letak dekat sini atau kita terlupa tiba-tiba kita letak mungkin dekat bawah meja atau macam mana kan, bawah kursi kan, contoh kita letak sini. Lepas tu tiba-tiba kita lupa kita letak benda tu kat mana. Dan kita cari benda tu dekat bawah meja yang tadi, tak ada. Tak ada kan, kita cari dah kat mana-mana. Kat bawah meja pun tak ada. Yang tadi kita rasa kita letak situ, kita tak ada. Lepas tu tak lama kemudian handphone kita tu ada balik dekat bawah meja tu. Pernah tak macam tu? Atau mungkin perasaan Ika sendiri atau mungkin Ika yang lupa. Benda tu pun sering terjadi guys dalam adalah guys, beberapa dalam tak banyak terjadi tapi mesti ada terjadi dalam hidup Ika masa Ika duduk dekat situ. Entahlah, atau mungkin Ika yang terlupa letak, tapi seingat Ika memang itu Ika dah cari atau Ika dah tengok dekat situ memang tak ada. Lepas tu lama kemudian ada, entah itu pen, entah itu apa, itu mesti remote kadang-kadang guys. Memang kejadian itu memang sering lah terjadi dekat sana, tapi Ika rasa macam biasa je sebab Ika mungkin Ika yang lupa macam tu. Jadi Ika selalu berfikir positif. Ika terlalu berfikir biasa je, mungkin Ika dah lupa ke macam mana, jadi Ika tak adalah macam takut atau apa kan. Itu. Lepas tu ada juga kejadian pada waktu itu tengah malam ya guys, dalam pukul 1 ke 2 pagi, husband Ika tiba-tiba pagi-pagi, husband Ika tu tiba-tiba pergi tandas dan dia kata Ika panggil-panggil dia, daddy banyak kali, padahal Ika tidur guys. Pagi-pagi dia tanya Ika, mami ada panggil daddy tak? Masa itu dia dekat tandas kan, manalah Ika panggil kan. Tak mungkinlah Ika mengigau sampai banyak kali panggil dia kan. Lepas tu dia pandang Ika pandang husband. Lepas tu siapa yang panggil dia cakap banyak kali kata dia panggil. Ika pun tak tahu siapa yang panggil. Takkan Ika
terbangun, lepas tu panggil dia dekat tanda sebab dia dekat tanda bawah tu ya guys. Jadi itu pun salah satu yang Ika pelik dengan husband. Agak-agak siapa betul. Aduh. Okey, lepas tu yang terakhir ya guys. Mungkin ada beberapa lagi yang mungkin Ika tak ingat ya guys. Tapi cuba-cuba Ika ingatlah sebab Ika tak pernah tulis dekat buku, jadi Ika tak tahulah, mungkin ada yang tak ingat kot. Yang terakhir ini, yang terakhir hari tu dalam 1 minggu yang lalu sebelum Ika pindah dekat rumah Ika yang baru ni. Sebetulnya Ika pindah akhir bulan ya guys, akhir bulan sebab rumah itu memang ada orang yang dah beli. Ika tak nak sebut rumah tu ada dekat mana. Rumah itu dah ada orang beli. Mungkin akhir bulan Ika bagi kunci dekat owner Ika. Jadi Ika masih ada masa lagi lah untuk duduk dekat sana sebenarnya. Tapi sebab ada cerita yang mungkin nak buat Ika cepat-cepat pindah. Jadi guys, pada malam tu Ika tak dapat tidur. Ika layan Korea masa tu, layan drama Korea sampai pukul 3 masa tu. Lepas tu Putra pun memang tak dapat tidur, dia main-main dia tidur sampai petang, jadi dia malam memang tak dapat tidur lah. Dia main-main dalam pukul 3 atau pukul 2 pagi macam tu guys. Lagi-lagi masa malam kan. Lepas tu Ika suruhlah dia tidur kan. Putra, jom kita tidur. Lepas tu kita baringlah dekat tempat tidur. Putra buat apa tahu guys? Dia buat macam mana? Dia buat macam ni. Lepas tu dia buat malu-malu macam ni. Dia tutup dia punya muka macam ni. Lepas tu dia pandang lagi. Lepas tu dia buat malu. Dia macam malu-malu, macam terkesima berjumpa dengan orang, atau malu-malu nampak dengan awet. Macam tu. Dia malu-malu guys macam ni. Dan dia senyum-senyum. Dan sebelah tu ada Ika. Macam mana perasaan Ika pada waktu tu masa pandang dia kan. Ika pandang dia macam, masa Ika betul-betul pandang dekat mana yang dipandang tu kan. Ika nak betul-betul nampak apa yang dia nampak tu. Sebetulnya Ika takut juga masa tu. Sebab tak pernah kejadian seheboh itu dengan Putra. Selalu Putra adalah nampak macam ni je. Macam ni, macam ada orang lalu mungkin kot. Jadi dia buat macam ni. Itu jadi Ika tak adalah rasa berdebar sangat kan. Yang ini dia terus macam senyum-senyum guys. Dia macam senyum-senyum. Dia tunduk. Lepas tu dia senyum-senyum. Ika terus berdebar lah pada malam tu. Tengok husband pun dah tidur. Berkata Ika dengan Putra je. Lepas tu Ika tutup mata Putra ni. Ika bacalah surat-surat apa semua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita berdoa Allah kan atas segala setan dah macam-macam tu. Lepas tu Ika tutup Putra macam ni. Ika tutup. Lepas tu Ika baca-baca doa. Lepas tu Ika pandang dekat situ. Ika cakap lah, Ika berlindung dengan Allah macam ni. Lepas tu Ika pandang dekat depan yang apa yang dia nampak tu memang tak ada apa guys. Jadi Ika memang tak nampak apa-apa. Serius. Tapi memang Putra memang dia macam malu-malu. Memang macam berkomunikasi dengan orang. Lepas tu pada waktu tu juga Ika terus suruh Putra tidur. Ika pun terus tidur. Besok terus langsung kita pindah dekat rumah yang baru ni. Sebetulnya Ika pindah awal sangat ya guys. Sebab ada kejadian itu, Ika terus cakap dengan husband, besok terus tidur dekat sini, dekat rumah yang baru. Jadi husband pun setuju. Lepas tu terus pindah. Memang betul-betul tu ya guys. Betul-betul membuat pengalaman yang membuat Ika tak dapat terlupakan ya guys. Alhamdulillah kat rumah ini aura dia macam okey lah. Ika masa Putra datang dekat sini pun aura Putra pun okey, Ika pun okey, aura dia okey, insya-Allah okey. Kita teruslah baca-baca doa apa semua kan agar benda-benda itu tak kacau kita. Sebab kita tahu kat mana-mana ni mesti ada. Ika dah ada dekat rumah Ika yang baru. Jadi rumah yang sebelum ni sekarang kosong ya guys. Ada beberapa barang Ika dalam 4 barang kot. Ada basikal, lepas tu ada motor husband dekat depan tu dengan helmet. Sebab motor Ika dah ada dekat rumah ni.
dengan ada almari kaca yang ada dekat sana. Nanti insya Allah nanti malam kita ambil barang-barang tu, sebab Ika nak kosongkan rumah tu, dah ada pembeli rasanya ya guys. Jadi Ika tak tahulah nanti apa kisah. Kalau dah ada pembeli, harap-haraplah tak ada apa ya guys. Lepas tu Ika bercerita lah dekat jiran Ika kan, sebab jiran Ika tanya dengan Ika, Ika kenapa pindah awal, dia cakap. Sebab Ika ceritalah pengalaman pada waktu tu, malam tu masa putra tu kan. Lepas tu dia adalah cerita, kata samalah dengan budak yang ni, jiran sebelah ni, dia punya anak buah, dia kata dia pernah pandang macam tu, dia dekat tangga juga, dia cakap. Jadi tu sebelah dia lah guys, sebelah rumah Ika, dia ada anak buah, kata anak buah dia pun sama macam tu juga, ada pernah ternampak-nampak atau berkomunikasi dengan orang macam putra tadi. Ika selalu berfikir positif, Ika percaya dengan yang atas saja, jadi Ika rasa macam biasa je. Lepas tu macam jiran Ika semua okey, alhamdulillah. Ika tak ada masalah lah dengan diorang semua, dengan persekitaran apa semua. Ika semua okey, dengan jiran-jiran yang jauh semua okey. Kalau jumpa pun kita bertegur sapa macam biasalah, sebetulnya tak ada masalah apa-apa pun. Cuma Ika nak bagikan beberapa cerita saja ya guys, kisah pada waktu Ika dekat sana. Kalau contoh kalian ada cerita yang sama macam Ika, kalian boleh komen dekat bawah guys. Nanti kalian boleh cerita mungkin ada pengalaman yang kurang lebih sama, atau mungkin ada pengalaman yang lain tentang benda-benda macam tu. Jadi kalian boleh komen dekat bawah. Okay guys, jangan lupa yang belum subscribe ya guys, boleh subscribe channel Ika dan juga support Ika selalu. Okay, untuk kalian banyak sangat lagi ya guys yang DM Ika dekat Instagram. Jadi Ika tak dapat nak balas semua secara cepat sebab kalian komen, sebab kita tak berteman guys. Kalian kena add dulu saya, kena follow dulu Ika. Boleh nampak kalian punya pesan tu guys, message tu. Sebab banyak sangat yang message Ika. Bukan sengaja Ika lambat balas, tapi karena memang tak nampak, jadi ada beberapa kan, atau mungkin Instagram ingat itu spam, atau mungkin Instagram ingat itu spam, jadi dia tak nampakkan Ika macam tu. Jadi susahlah kalau kalian follow dulu dekat Ika, baru Ika boleh nampak pesan-pesan kalian tu. Tapi insyaAllah Ika akan balas satu-satu ya guys. Dekat Instagram, siapa yang nak add Ika boleh add Ika. Kalau ada keperluan, selalu orang-orang yang nak menikah, banyak sangat tu orang-orang yang nak menikah Indonesia, Malaysia, jadi mereka add Ika dekat Instagram dan mesti bertanya-tanya. Okey, tak apa, nanti Ika balas satu-satu. Kalian boleh add Ika dekat bawah, Ika Muji. Okay guys, jadi macam tu saja cerita dan kisah Ika pada waktu Ika duduk dekat rumah sebelum ni. Jadi jangan lupa untuk kalian subscribe channel Ika dan juga follow selalu Instagram Ika, Ika Muji, dan juga ikutin terus vlog-vlog Ika selanjutnya. Okey, untuk video selanjutnya Ika akan menceritakan pengalaman Ika masa Ika masih muda-muda dulu, umur 18 tahun. Jadi pada waktu itu Ika baru merantau dekat Malaysia, jadi ada beberapa cerita dan juga kisah juga. Pada waktu itu yang kacau itu bukan benda-benda macam tu ya guys, tapi benda-benda, tapi yang kacau Ika iaitu orang ya guys, orang sekeliling atau orang macam orang tempatan juga ada. Lepas tu orang-orang asing juga ada. Masa tu kita beramai-ramai kan, masa umur 18 tahun kita merantau. Kita duduk dekat satu hostel. Ika akan ceritakan satu saja. Nanti Ika akan cerita dekat vlog selanjutnya dan akan membuat kalian penasaran. Jadi satu cerita itu, pada waktu itu Ika kawan-kawan Ika jemur baju dekat luar. Nasib baik itu bukan Ika punya yang hilang. Dan ternyata mereka cek balik, celana dalam mereka dah hilang. Lepas tu mereka semua konfirmasi dekat grup apa semua, ternyata ada orang yang mencuri pakaian dalam kita. Nasib baik bukan Ika punya, tapi dia orang semua lapor dekat kita punya bos apa semua. Pada malam tu mereka memergoki ada segelintir orang yang mencuri. Jadi pada waktu itu memang banyak
yang kacau ya guys, tapi itu orang ya guys. Sekarang Ika dah kawin, tak ada lah yang kacau Ika macam bener-bener macam tu. Lagilah Ika berkawin dengan orang tempatan, memang dah tak ada orang-orang kacau seperti itu. Oke, itu hanya satu cerita, jadi banyak lagi cerita-cerita lain. Ika akan cerita dekat vlog selanjutnya. Penasaran kan? Pastilah penasaran. Jangan lupa terus follow video Ika. Oke guys, bye-bye. Terima kasih karena terus menonton video Ika. Jangan lupa guys, yang belum subscribe, cepat subscribe channel Ika. Bye-bye. Assalamualaikum.